mai ra e te iwi, nau mai, hoki mai ki te whare kōrero o Tangaroa Piri Whare. Ko hau tēnei, ko Jeremy Tātere McLeod. Ko ahau tēnei, ko Mātai Smith, e mihi atu nei ki a koutou katoa kua hoki mai ki tēnei wāhanga e kīia nei ko Tangaroa Piri Whare. We've got some awesome guests in today's, in today's episode. The first guest. He's achieved a lot in a very short amount of time. Yeah. Kai te whakatairanga ia i te reo, ia te rā, ia te rā, you know, ma roto mai i ana waiata. And then he's up on Te Karere and he pops up everywhere, so. Ah, he's, he's a cracker. E hoa, te aho nei, kua hono mai tā tāua manuhiri. Kia ora rawa atu koe, Pere Wihongi! He ngahau kei te haere! Kia ora ana e te iwi, āe. Kei hea koe? Um, oh, kei Rarotonga, te Rarotonga o Tāmaki Makaurau. Ah, te mānukanuka o Hoturoa. Kei muri i a, well, you know, manako nui te ngākau i, i, mm. kei, kei Rarotonga. Wā, e tātou, nē, tātou tēnā. Mm. Oh, mā te aha i te moemoeā, mā te aha i te moemoeā. Ka pai, e Pere. He oranga ngākau te kite anō i a koe. A kāti, kotahi atu tātou ki tā tātou nei kaupapa tuatahi. He kēmu tāku hei whakamahana i a tātou, otirā i a koe, māna kua wera kē. Oh. Engari, anei, nē, ko te ingoa, ko te quick fire, e rua ēnei whiringa, ka pānuihia atu e hau, me whiriwhiri koe i te mea e pai ana ki a koe, nē? Oh! Quick fire. Quick fire. Kua rite koe? Āe. Okay, here we go. Samsung, Apple. Oh, Aporo. Hoa Io. A wai? I hoa Io. Oh, Io. Io. Oh. Matua. Lashes, eyebrows. Eyebrows. Oh, wax, shave. Laser. Oh, laser. E ki, e ki. Oh, ahurei, ahurei matatini. Matatini, āe. Ki mua, ki muri rānei. Oh, muri! Muri! Pēnei tō pikitia nei, kei muri beach. Runga raro rānei? No. Now, where are we? I've got to find some really inappropriate ones because you're nice and you're tino ngahau. Pōni Hapa or Red Tube? Oh, how? Pōni Hapa, Red Tube rānei? You, oh, Red Tube. Tara Teke rānei? Oh. Nara. Tinder Grindr. Oh, Tinder. Tinder. Ahua rerex ngā mea i runga i te Grindr. Kia ora. Nā kēmu. Me mutu pai i konā. Ā, me mutu pai i konei. Well, kua wera rānei? Nā, ko te pātai a Mātai, nā tō tino kīwaha? Oh, tīkina, pea. Kia tīkina ake i tētahi, uh, tētahi o ngā kīwaha nō te hapori takatāpui, tō tāua yeah. hapori. Um, ai, tīkina, get it! Oh, tīkina! Oh, he mea hou tērā ki, ki oku taringa. Ah, get it! Oh, tīkina! Mm. Ah, ka, whaka, ka whakamahia e māua ko Tūhoe. Oh, nē, ka re kore. Ka pai. Tīkina kore. Me tohu tō, nē. Kawe, tiki, kawe tikina. Ah, mo, ah, mo te, tā, mo te whakahua. Tīkina. Tīkina. Mm. Yes. Um, te tikanga, uh, me huri pea tātou ināianei ki te whakatauki, ki te rapu ake i tētahi o tino whakatauki. He aha tō tino oh. whakatauki? Ka whati te tai, ka pao te tore. Oh. Oh, ka whati te tai, ka pao i te tore. Ka pao. Ka Ua! te ka pa. Ai. Te tore. Strike while that iron is hot. Um, mōhio tonu tātou, you know. Especially with COVID, kei te āhua mimiti haere te puna um, opportunities. Nā reira, you know, me tino pao tātou. E pao tore a mā, e pao. Yeah. E pao. Pao those tores. Eh? Ka tō whakapākehātanga, what, is, what does that actually mean? Ka whati te tai, ka pao te torea. Um, oh, jeez, wow. Anei ki te nei koutou, jeez, haramai te hāngai. Well, um, when the tide, what recedes, ne, ka puta ana te tide, will reveal a pātaka kai. Now, Torea, you either go down and get your kai now, or you gonna starve. Ka mate koe. You know, I know that sea's gonna come back over, oh, no, yeah. Wave bye-bye to your pātaka kai kai. When those opportunities present themselves and when you are given something, well, obviously, if it hangas to your mātāpono, of course, um, yeah, you take it, you go there, and you take an extra mile, actually. Hea no, I think it's just relevant um, at this time. A kāti, nā te mea kua waea haere koe ki ngā āhuatanga o tēnei wāhanga e kīia nei ko Tangaroa Piriwhare, he tiki atu i wētahi, oh, ētahi kōrero o a Te Maaka, ā, harihari kōrero rānei, nā reira, ā, tā māua nei pātai ki a koe ināianei, he aha ngā kōrero o te wā, ko wai kei te eke i a wai, ko wai kua wehe i a wai? Ko wai kei te pūremu, ko wai kei te tangata tonu? Well, wow, I mean, mēnā rānei kōrua kua kite i a um, Whaea Fat Fanny? Whaea Fat Fanny? Oh. Hi, well, um, tana ingoa tuatahi ko Whaea Fat Clip. Ai, hoi anō, kua, kua whakahāngai mai ki tana mahi, engari Whaea Fat Fanny, he, he, uh, he, hea te, hea te ingoa Māori mo te social media influencer, ne? Um, kai whakaaweawe a pai pāpori. Ai, tēnā, ki pai āhua tonu. Um, engari nāna tonu tētahi pātai tuku atu ki ana apataki. Me te, me te, me te mea nei, uh, me te pātai nei, which celebrity have you hooked up with? Ana, ka, ka waipukengia tana whārangi e te manomano tāngata. Mm. E mea nei i ētahi ingoa o te ao waiata. Oh. Ah, nā reira, engari ka māku e nā kōrero e whakamōhio atu. He ara. Ko tēnei whaea mōmona mea rā. Fanny. No, āe, nō tāwāhi ia. Oh, no Aotearoa tonu. No oh, Aotearoa tonu. Ah. Uh, no Pōtiki. I, i, i hūnuku atu ki Ahitereiria, taia ka hoki mai i te tau nei. Ah. Um, heoi anō, he pakari anō ia, nē, nā reira. Mm. Actually, tana putanga mai, the first time she actually came out was um, body positivity, nē, tana kaupapa. Um, body positivity ana ka pohi ia i tētahi uh, bikini post Um, engari puta mai ana ko ana um, huruhuru, um, ki te hoki ana i ētahi wharepu. Uh, heoi anō, um, i, i, i tino whakaitingia ia e ētahi no Ahitereiria, nā ka whakapāhotia, ka wero atu ia ki a rātou. Tēnei hunga he kai whakaaweawe Māori no Ahitereiria tonu. Nā reira, i tino raru i roto i te ao pa, uh, āe, kōtui papori. Nā reira... Ā tūmatawhānui nei. Āe, āe, tika tonu, tika tonu. Nā, e, ka, ka tae ia, ka tuku i tēnā pātai. Ki, ki, te, ki, ki ana apataki ka puta mai ētahi o ngā tino ingoa e hoa mā. Mm -hmm. Heoi anō, kei te mōhio tonu tātou ki, ki ēnā tāngata. Mēnā mm. rānei he pono ēnā kōrero, well, hoi anō, koinā ngā kōrero o, o Paeāhua. Ah. Uh, mō wai i eke kia wai. A kōka, kōka. Mm. He ao anō uh, ki Paeāhua e hoa mā. Um, koinā tonu te ao ngā rangatahi. Mm. Um, atu i a TikTok, te ao te katoa actually. Tamariki mai, rangatahi mai, pākeke mai. Mm. Um, engari, kei Paeāhua wētahi o ngā tino kōrero. He, he Paeāhua tā, Tātere? Nā. Oh! Noa iho au. Ai, ka pai, pai noa iho, tēnā. Kai me hono, te wā. Me hono. Pai, me hono. E mōhio pai atu i a at Kōka, Fanny Nui. Kōka Nā te āhua nei, he pai tērā ingoa, he āhua funny nui ki a ia. Yeah. Tika, honestly, worth it, worth it, worth the, worth the katas. Oh, look, e whiti mai ana Tamanui i te rā. O nā te mea, Kātahi anō tātou ka kōrero mō tēnei mea te waiata. Ka, ka tika hoki me, me waiata koe i tētahi, hmm, kei a koe te tikanga. Ka pai. All right. Ka tiko te tai, ka pā te torea. Ka whati ko te tai, ka pā te torea. Kotahi atu ana. Yeah. Tangaroa Piri Ka pai e Pere. Ai. I whakaaro ake māua me tāpiri o māua reo, but you know. Ai, ngā rangi hāpai, ngā oro hāpai. No, we sound fantastic in the shower. I tell you, we, oh, my mind got nothing on us in the hīrere. Ka pai. Kei te hoa, te āhua nei kua pau katoa te, te wā ki a tātou, engari e mihi ana māua ko Tātere, otirā mātou i konei, Te Reo Irirangi o Kahungunu me Turangi FM ki a koe mōu i whai wāhi mai ki tā tātou nei kaupapa i tēnei rā. Ka nui te mihi atu ki a koe. Me ngā mihi ki a Whaea Big Fanny. Oh, kei te ora rawa tēnei ngākau i konei ki Tāmaki Makaurau 2-5 i tēnei wānanga e hoa mā, nā reira kei te mihi hoki ahau, otirā, kei wareware, whai atu i, i tō tātou kōkā, ne? Āe. Kōkā Wheninui. All right. Wheninui, mihi nui. He mihi nui ki a koe. Ka kite. Konā mai. Bye. Wow, tino ngahau tērā nera. Tino mutunga mai o te ngahau. Me, me uaua ka pupuri te kuku o taku kata. Ah, he uaua, he uaua hoki ki au te kuku i taku kata i taua. Me te o te māka o ētahi wana kōrero, ko mate katoa tāua te rapu i te, te hono ki a Kōka Mea. Ki a Kōka Wheninui. Hoi anō, i mua i te whakakapinga o tēnei, tēnei wāhanga, kia hoki anō tātou ki te kīwaha. Tīkina! Tīkina! Get it! Tīkina. Yeah, koirā te whakapākehātanga. Get it! Ko tana whakatauki, ka whati te tai. Ka pao. Te tōrea. Te tōrea. Strike while the iron's hot. And look, he even... You, he sang it for us. Well, he utilised the background as well. He was i tātahi, you know. He was in, he was in Rarotonga ki Tāmaki, so he was in South Auckland. He was a, he was a breath of fresh air for Tangaroa Piriwhare. He was indeed. Hoi anō, a ka mutu i konei, a tātou kōrero mō tēnei wā, engari he wā tōna, ka hoki mai anō tātou, ka hau mai anō tātou ki roto i te whare o Tangaroa Piriwhare, mauri ora ki a tātou katoa. Tēnā koutou. Āe. Kai konei tonu māua ko Tātere e tatari ana, a kia tūhono mai tētahi wahine mutunga mai o te puku kata. Let's get into it. Tangaroa Piriwhare tēnei, tēnā koutou, tēnā koutou, kia mau tonu mai. Aye. Oh, te aho nei hoa, kua tae mai tā tāua manuhiri, ko tōku tuahine o Ngāti Takihiku tēnei. Mm. Āwhina, tēnā koe. Kia ora e te tuahine. Tēnā kōrua, tēnā koutou, te tanga, ngā tāngata e āwhina ana i a koutou, tēnā koutou. Kei te pēhea koe e noho mai nā i te awa tupua o Wanganui? E ngana nei koe ki te waka ōrite i tō reo ki tēnei o Whanganui nei. Oti noa ngā mihi ki koe. I don't know if they say that. Mā te aha i te ngana. I'm sorry to everyone watching. I may have just bastardized your dialect. I'm just trying to Yes. Kei te pai, kei te pai. Just had a complaint come through the door from the Broadcasting Complaints Authority. Anyway, tuahine nau mai. Nau mai ki Tangaroa Piriwhare, because it's you, we know we can just go anywhere, kāore he roherohenga, kāore he taiapa o ngā kōrero nei. Kāore he tapu, te āhua nei. Āe. No, kāore he paku tapu. Kāore he tapu, but he kēmu tāku hei whakamahana i a koe, nē? Māna, māna, kua wera kē. I ngā wiki wā katoa. Nō reira, ko te kēmu nei, ko te quick fire, nē? E rua ngā mea ka hoatu ki a koe, Nā, ngā kōwhiringa me whiri, me whiriwhiri koe i te mea pai ki a koe, nē? Āe. Nō reira, kua rite koe? Pea anō nei. Pea. Okay, here we go. Tui, Renfurley. Tui. Lashes, eyebrows. Lashes. Wax shave. Ooh, wākihi. Oh, wākihi. Wākihi. Tomato sauce or barbecue sauce? Barbecue. Are you a hea or a whea girl? Hea or whea? Are you pēhea or pēwhea? Oh, whea. Ki runga ki raro rānei? Oh, e, e rua, e rua. Oh. Oh, e rua, e rua. Okay. It's the first time we've had that answer. Yes, we have. E rua, he rua te rua. Oh, no, e oh, e rua, e rua. Oh, sorry, okay. I get it now. Pack and save or countdown? Pack and save. I'm not snobby. Okay. Ehara koe i te wahine tū kei runga. He whānui hoki te ngā kōwhiringa. Awa FM or Irirangi Tahuna? Mm. Oh. Oh, we lost the signal there for a moment. yeah. Well, I think that's enough for me. I think ka nui ēnei whakamahana, um, ēnei mahi whakamahana i a koe. Ka pai. Kotahi atu tātou ki te, ki te wāhanga tuarua. Uh, ko taku pātai ki a koe te tuahine, he aha tō tino kīwaha? Ana, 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 ana. Pai ki atu. Ana. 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 He aha tō whakapākehātanga? Serves you right. Ana. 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 Nā reira, me pērā anō te whakahuahua mai, ai, te whakatangi i taua kīwaha rā. Ana. Ai, me pērā rawa. There's lots of them out there that, that also mean the same, but it's good job, serves you right, take that. E nge, kai toa. Kai toa. Yeah. E koe. Ai. Ka ngunguru. I just made it up. I'm thinking, ine? Ka ngunguru. No, that's it. No, it's got e koe, an, kai toa, e nge, and ana. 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 Ai. He tino tera na tōku māmā. Oh, nē. Yeah. I a mātou e tamariki ana. Ka hapū ana koe ka ki te mama. Ana. Oh, kāre rawa i e pērā. I tangi kē. Oh. I tangi i te harakoa. Ka. Oh, I te ohorere. Kātahi ka harikoa. Nō te mea, kua kore tana, kua kore tana puhi i puhi. Āe, āe. He pōhēhē nōna. Puhi rawa atu tēnei. Ah. Me rawa ake kua puhia. Āe, i puhia e tētehi. Ko mene kāre puhi. Hei anō, āe, ko G'day ki a mātai ki te tuarua ngā kaupapa. Kia hoki ki a mātai e kata tonu ana. Ā, koe anō, whakatauki, hea tō whaka, tino whakatauki? E hoki koe ki o maunga kia pūria e Tāwhirimātea. Ah, Arā. Nice. Pai tērā. That's nice. E. E hoki ki o maunga kia purea koe e Tāwhirimātea. I ngā hau o Tāwhirimātea, āe tika. E tino pai tērā whakatauki mō tātou kāore i te noho i te kāinga, kei te noho tata ki te kāinga, engari kāore te noho ki te kāinga. Nā, e pai ana kia hoki ki te kāinga. Ki reira awhiawhi i ngā pou, haere ki ngā awa, mm. ērā momo mahi. Ka pai. Nice. He rawe tēnei whakatauki. Kia, a kāti, uh, hea tō whakapākehātanga te whakatauki nei? Oh, get home. To your... Go home and yeah. Go home and uh, this is this is going to be edited. Go home and get a blowjob. from Tāwhiri. Go home and get a blowjob from Tāwhiri Mātia. Yeah, that's the one, that's the one. Well, if I was a male, I can pea ka pai, ka pai tērā. Oh, yeah, no. Oh. Tāne. What's the theme of that whakatauki? What would your broad translation of yeah, e hoki ki ō maunga? Return home so that you can once again feel the, the water running underneath your feet. You can feel the feel home. Yeah. Mm. Get cleansed. Get a cleanse, eh? Uh, Get a cleansing. Cleansing winds of Tāwhiri. Yes, that's Yeah. that's You go home every now and again. God, Timothy would hate this whakapākehātanga nāku. Hoi anō. Well, I suppose when you when you think of entertaining, we can't help but think of our pāpā, Pāpā Timoti, and of course you and I, haere māu ko tō kōtiro ki tāwāhi, ana. Yeah. So when, I, when we think of Pāpā Timoti, you've had a, a, a few interactions with him uh, over the years. What are some of your most vivid memories of, of Tā Timoti? About Timothy, uh, I think you gotta you gotta pick up the kōrero about um, taku pātai ki a ia i te wā mō te, i, i pātai atu mō te, te kauae, a kuia ana kē. i whakautu mai. Ko ia anake i whakautu mai. Ko ērā atu kāre rawa i whakautu. Uh, katahi anō a Georgina Horiana mā ka tāngia, nā reira i whakaaro rātou, uh, me, me hui tātou ki te whare, ki te kōrerohia tēnei me te, te, kau, te kauae, haere ngā tāne ki mei ake atu, ki a Pau mā. Uh, nā wai rā, nā wai rā, ka putu ia te pātai ki a... Um, a Anita Moke. Anita, Anita. Yeah. Ka, i reira ia, hei arahi i te karaehe. Ka puta taku pātai te mea te whakaarohia au te kauae i taua wā, engari kotahi te pātai i te toi i taku rorohiko, i taku roro. Um, e āhei ana te, you know, he anga me kāri te āhei, pēnā i te, mō te āe. Ka taea te ngote ure rānei, kāre rānei, ērā momo mahi mehemea kua tāngia te kauae ki te, ki te moko. Nā, ka ohorere, kāre āna kōrero. Nā, ka haere ki te kapu tī, pāki atu a Niwa i te pātai ki a Wharehuia, ka oho, ka pukukata, tērā momo pukukata e, e ruru ana ngā. Pāpārenga, āe. E, e tērā rā. Kātahi ka huri ia ki a um, Pau, ka mea atu, oh, ka huri mai ki a, he aha koe i pīrangi ai ki te mōhio ki te, oh, he pātai, me mai rātou me pātai ngā pātai, pātaia. Ka huri ia ki a Pau, ka pātai i te pātai, Pau, arā tētehi tino kōrero, kāre au te whakautu, engari he tangata tikanga koe, he tangata tikanga. Nā reira, kai te kōrerohia e ngā wāhine tēnei pātai, mō te kau, ai, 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 he aha? Ka taea rānei, oh, ka take me mai. Taiho, mā te kaipātai te pātai, āwhina. Nā reira, ka whiua mai te rākau māku e pātai, me taku, tana pōhēhē e kore au e pātai. Nā reira i pātai noa atu, a pa, Pau, oh, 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 te pōrangi hoki o tērā pātai, te pōrangi hoki, tērā momo, he aha koe i pirangi ai? Oh, i te mea he pātai, he pātai kare kia rongo mō ērā momo kōrero. E rapu ana au i te whakautu. e, ka, e, e te tatari, ka, kāre tana whakautu. Nā, kātahi ka kuhu mai a Timoti. Nā, i te kata te katoa ki a Pau, kāre i pai ki tērā. Nā, i te kata rā te katoa i te mea kāre tētehi whakautu puti ai. Nā reira ka pērā anō a Wharehuia. Nā, taiho, taiho. Ā, Timoti, Timoti, he pātai. Ai, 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 he āta pātai. Pērā tonu. Nā, ka, me tana kōrero, āwhina. Ka huri mai a Pau. Ki te pātaia e koe te pātai, kua puta tō ihu i te panekiretanga. Nā reira i pātaihia te pātai. I pātai i te mea ko Tīmoti noa iho, ā, i pātai atu au i te pātai. Ko ērā atu puku katanga, ka ngaro atu te nuinga, nā, ka mea mai, he aha koe e pirangi nei ki te, ki te, ki te mōhio ki te whakautu rā? Kia oi, te mea kei te whakaarohia te kaupapa. Ka mea mai, Horiana, he aha te whakautu? Horiana, ka oma, ka oma ia. I te kī mai ia, oh, tōku kuia, 14 ōna tau, i te wā i tāngia tōna kauae, ā, 11 ngā tamariki. He tohu te, tērā o te ai, ehara i te tohu mō te ngote, he aha te whakautu? He kauae tōu? Hoatu te whakautu! Ka oma, ka oma a Horiana. Oh. Yeah, ka oma te katoa. Yeah, ka, ka tau ka huri mai a, a, a Timoti. Ia te katoa e haere ana, ki, e hoki ana ki te akoranga, ka mea mai, āwhina. Māku ki a koe. Ia tara. Ko tāku ki a koe. Ka pai te ngote, engari kaua e horami, he mate o roto. Kāre he, whaka, kāre he pātai e toe ana ināianei, nā rānei, ana. Ko ērā atu mahi kei te, kei te wānangahia, he aha te take kāre mō te wānanga i ngā mahi a ngā tūpuna, i ngā mahi mahi. Hei mahi māu, mahia tō PhD. Āe, tika. Ngā mahi onioni a o tātou tūpuna. Thesis kei te haere. Hmm. Hoi anō. Right. Ka noho au i konei, ka whakaaro noa. Well, you took us there, thank you. Koe, koinei koe i karangahia ai hei manuhiri mā māua. Koia. He mōhio nō māua, uh, kāore o, kāre koe, ehara koe i te wahine whakamā, koina tō pai. Mm. He oranga ngākau, kua tūhono mai koe ki a māua i tēnei rā, uh, i te tuahine. Uh, tēnā rawa atu koe mō i whai wāhi mai ki Tangaroa Piriwhare, uh, me te whakaputa i ētahi kōrero mutunga mai o te ataahua, mutunga mai o te... Out the gate. Āe. Kei te kite te kanohi. Engari, he rawe, he rawe tonu, he rawe tonu ki a au. Ka pai tuahine, ka pai ki te anō i tō kanohi. Yeah, pai te Tō kauae, kua mōhio mātou ināianei. Me tō kauae. Ka pai. Hei, he koro nō mōna, he koro nō mōna, hoi anō. Ka pai. Kua pau rā te wā ki a tātou, engari tēnā koe mōu i whakatutuki tā māua tōna i te tuahine. Āe. Hei konā mai rā. Hei konei. Āe. Ka nui te aroha. Ka nui te aroha, āe, tiki. Yeah, well, ka, ka rau mohio mehemea i mahi pēnā o tātou tīpuna, engari. Waiho mā tana thesis hei whakautu. Yeah, koutou kei waho mehemea koutou whakapono he hua kei reira o te mōhio ki aua mahi a o tātou tīpuna, a kāti, mm. a whai atu. Mm. A kāti, me mātai whakamuri ki ngā, ki ngā kōrero a tō tāua nei tuahine, tuatahi ko te kīwaha. Ana. Ana. Take that. Ana. Yeah. Good job. Ai. Me pērā tō whakahua. Ana! Ana! Ana, ko tāna uh, whakataukī, mm. e hoki ki o maunga kia purea koe e ngā hau o Tāwhirimātea. Ka pai, ka rawe hoki ngā kōrero mō tana kauae, nē? Yes, me taku mōhio, ana kōrero katoa mō tana haere ki te tokotoru a Paewhiti, he motuhenga, he pono. Āe. Yeah, engari koia tērā, kāre ōna whakamā, ka pai. Yeah. Manuhiri tika. Āe. Manuhiri tika mō tēnei wāhanga. Ā, hoi anō kua puta ngā kōrero mō reira. Ā, e te iwi koutou i manawanui ki te mātakitaki, ki te whakarongo hoki ki ēnei kōrero, ko te tūmanako he hua kei roto, āe, ki a koutou. E tūmanakohia ana. Kāti. Kia ora mai tātou katoa. I roto i ngā manaakitanga o te wā. Kia ora rā koutou. Hei konā mai. Ko te reo te take.